Na ta bunoe kan, dari umpama jih, dari bungong-bungong memang kana, kan nyan lé. Nah, jadi ibarat jih bungong-bungong nyoe kana lah lawét nyoe. Nyang keuh bungong nyoe peu keuh mungkin duroh gara-gara angén lom, peu keuh jeuet keu boh kayèe atau hai seulamat jeuet keu boh kayèe, man kon gohlom tateupeue. Bahwa perjuangan gagal tahun 2014 kuasa perjuangan berarti keudeh u Singapura. Trok kujak, bahkan lôn nyang Malaysia nyan, leubeh kureueng inan 4 thon ilôn kon kuat keureuja, kuat wék-wék inan, Bangi inan, u Joket inan, segala macam keunan. Trok keudeh Sungai Buloh, trok u Kuantan, trok Kelantan, trok Gua Musang nyan, Kedah tadi. Jak seutôt perjuangan, karena kuteupeu bang kuteubiet lam uteuen thon 2000 saban cit lôn ngon droen mungkin. Jadi, thon 2007 ipeugah watèe nyan tanyoe ka merdeka, ka na wali nanggroe 2009, ka hana. 2011 ipeugah merdeka, ka hana cit. 2013 ka ipeugah iék bendera, hana cit. Beudôh lôn beurangkat 2014, 2018 kuwoe. Jadi, dengan karena kesal bunoe, karena tapeugah ju kecewa, geutanyoe bansa Aceh mandum kecewa. Korban politik. Beudôh lôn kuikot lah sayan Abu Radak watèe nyan. Kiban tanggong jaweueb, magat wali geujaweueb. Meunyoe neujak ateueh garéh lagèe neuduek nanggroe, maka donya akhirat tanggong jaweueb lé wali. Tameulakèe meutuwah kubu. Tapi beuleuek ateueh garéh, bèk jak meurampok ngon peujuangan, bèk jak poh gob ngon peujuangan. Beu ateueh garéh, kiban nyang geupeujak. Ban. Tapi apabila ka meulanggeh, nyan tatanggong droe teuh. Maka jih kan, lôn hana soe lôn peugah, meunyoe geutamong adu geutanyoe Teungku Al-Hasyi, geutanyoe peugah ayue. Bismillahirrahmanirrahim. Na ta bunoe kan, dari umpama jih, dari bungong-bungong memang kana, kan nyan lé. Nah, jadi ibarat jih bungong-bungong nyoe kana lah lawét nyoe. Nyang keuh bungong nyoe peu keuh mungkin duroh gara-gara angén lom, peu keuh jeuet keu boh kayèe atau hai seulamat jeuet keu boh kayèe, man kon gohlom tateupeue. Ya, meunan. Pokok jih bungong-bungong nyoe kana lah. Ya, takalon lé, seulamat lé tanyoe untuk beujeuet keu boh kayèe ataupun, ya, meunan. Jadi, lagèe haba tapeugah bunoe. Memang gesekan nyoe kana, nyoe ka meuri, ka brat kalon di Aceh nyoe. Nah. Inoe meunoe. Jadi, bungong, bungong tadi. Bangsa Setia. Ya, neubri Bangsa Setia. Na mantong ah? Lôn treun lôn bah. Lôn simak yue lé. Nyang liak lôn treun dong. Aneuk batèe dua mantong treun, sabab meunoe gobnyan hana geupeugah haba, gobnyan treun lé siat, jihak komen dong. Ka neubri Bangsa Setia that, nyan saboh memang jalur ngon tanyoe. Maka dana nyan. Bangsa Setia nyan nyang lôn teupeue geuh nyan awai na pernah dilapor lé KPA Aceh Timu. Masalah geuh nyan. Politik bak nyan kan? Ya, beutôi. Geuh nyan dalam pendapat beutôi. Uroe nyoe tanyoe hana tapeugah teuntang partai, hana tapeugah teuntang hai ureueng-ureueng awai, hana. Geutanyoe tapeugah untuk masa depan droe teuh uroe nyoe. Beutôi, beutôi. Hai, gobnyan. Jadi nyan cit awai. Jinoe tadeungoe solusi gobnyan, gobnyan awai geutreun lam nyan awai. Oke, tanyoe kan. Oke, hana peue. Bacut teuk, bacut teuk, bacut teuk, rakan. Jadi, uroe nyoe, peukara bungong-bungong karu nyoe kana. Lagèe lôn peugah haba bunoe. Óh lheueh nyan lom, uroe nyoe, nyang peureulèe peugah, neupatéh keu lôn peugah. Aceh nyoe, meunyoe gohlom merdeka, pajan mantong karu, pajan mantong karu. Meunyoe hana merdeka, tapi meunyoe ka merdeka, singoh, nyan ka mangat tapeuubat. Sabab peue? Perubahan kana bak droe teuh. Ya, ban. Ubat kana bak droe teuh. Jadi, apabila hana merdeka uroe nyoe, ubat bak gob. Jadi, geutanyoe sakét tapi-tapi. Ya, ban. Sambung sigoe Yang Mulia Bangsa Setia. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam keu bandum rakan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe nyang ka lheueh keudroe. Gét, Yang Mulia, terima kasih nyang ka lheueh neupeuék lôn keunoe. Jadi, salam silaturahmi keu bandum rakan. Jroh. Jadi, tentang masalah nanggroe, Kiban nyang akan tacok sikap untuk ukeue. Meunyoe keu masalah perjuangan nyang ka likot, ka taakui mandum dan kalon kenyataan jih gagal. Jadi, kiban nyang akan tacok sikap ukeue? Nyoe kon Teungku bansa seutia, nyang meunakon meupeugah-peugah nyang keuh peukara droen teumanyong. Meunakon nyang ka lheueh geutanyong Teungku Waréh bak kamoe banmandum. Teuma uroe nyoe kamoe ka lheueh meujaweueb. Teuma uroe nyoe droen ka trok keunoe dalam, nyan tapeupulang bak droeneuh. Ya, ban mungken treuk na lom ileumèe nyang leubeh bak droen, leubeh jroh lom treuk. Nyang meunan lôn pulang bak droen Teungku bansa seutia. Assalamualaikum. Salam. Jadi kiban pendapat-pendapat nyang kana, lôn kan baru ék. Jadi kiban pendapat nyang kana? Jeuet, Teungku bansa seutia, lôn ulang sigoe treuk nyoe saboh peutanyaan dari lôn keu droeneuh, mungken kadang-kadang treuk leubeh muphom droeneuh, ka. Nyoe peue-peue mantong langkah atau strategi nyang teupat untuk tanyoe mulai lom peujuangan ukeue nyoe? Nyan mantong. Langkah strategi nyang teupat. Nyan meunan, bansa seutia. Jadi, Basri kiban pendapat droen, pada tanyong pendapat lé mandum. Pendapat lôn manoe, nyoe bak meunyoe pendapat dari ureueng nyoe, peusaho ureueng silaturahmi wajéb taturi droe teuh untuk tagerak perjuangan. Nyan lhèe boh poin nyan nyang lôn tangkap daripada ureueng-ureueng, rakan-rakan meunoe kon. Mungkin na tambahan dari droeneuh nyang meunan. Meunyoe dari lôn manoe, bansa seutia, antara droe deungon lôn, berarti beumeudoa. Baru jeuet tagak Teungku. Kan cit atas dasar. Droe deungon lôn berarti beumeudoa. Jadi mangat jeuet tapeugöt peue-peue peukara mantong keu akan ukeue. Jadi apabila droe deungon lôn uroe nyoe hanjeuet tameudoa, nyan piôh-piôh keudeh. Hanjeuet, memang hanjeuet tapeugöt. Jadi uroe nyoe, uroe nyoe geutanyoe ka meudoa. Ya, beutaturi droe, bang ka taturi droe, lagèe geupeugah lam ayat, "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu." Dan malèe nyan ilèe, beutaturi droe. Nyang keudua, geutanyoe selaku bansa, bansa Aceh uroe nyoe beutateupat asai seujarah nyan beutaturi droe. Meunoe mantong nyang pasti. Iman, Islam, tauhid, makrifat. Nyan peureulèe that-that beutaturi droe. Nyan keunan cara beutaturi droe nyang hakiki, ya. Untuk taturi droe, akui droe saboh bansa, geutanyoe nyang mulia nyoe deungon na seujarah, na bandum-bandum geutanyoe udép nyoe na seujarah. Jadi, uroe nyoe bahkan leubeh that ureueng teupeue uroe nyoe teuntang masalah seujarah Aceh daripada jameun. Ya, lôn rasa. Di jameun uroe jih, generasi-generasi jameun that geunoh masalah seujarah Aceh. Kenapa kan? Mantong awam kehidupan, hana media sosial. Le, ureueng jameun, ureueng jameun ka le buta huruf uroe jih. Le buta huruf ureueng jameun. Tapi uroe nyoe ada aneuk-aneuk kuliah, le nyang ka teupeue seujarah Aceh. Bahkan le jinoe ureueng turi droe ngon jameun. Meunyoe tapeugah rot seujarah. Cuma uroe nyoe hana ureueng nyang tem jak dikeue untuk peubeudôh. Nyan kan nyang masalah. Nyan memang nyan, meunyoe seandai jih nyan kana, kan, tingkat taturi mantong Aceh nyoe ata geutanyoe. Ureueng Aceh nyoe berarti bansa geutanyoe. Óh lheueh nyan, ubena mandum lat batat kayèe batèe tanoh ié nyan mangat takheun nyoe keudeh ata geutanyoe, ateueh nama didong ateueh bumoe Aceh. Jadi rot nan mantong geutanyoe ka taturi soe droe, teumpat teuh lahé droe, peue bansa droe, tingkat inan mantong. Cuman bak ureueng jak ikeue nyoe kadang-kadang uroe nyoe kan hana deuh lom. Ha, jadi ban ka hana deuh ureueng jak ikeue, jadi di geutanyoe pih peureulèe cit ureueng tanggong jaweueb uroe nyoe. Meunyoe ureueng hana tanggong jaweueb, jadi singoh watèe ipeugöt saboh-saboh beumasalah, geutanyoe hana deuh plueng. Silap-silap neupike ju. Kon maté droe, kan dari maté mangat lôn teumeuki. Ya, maka jih uroe nyoe nyang tapreh-preh peumimpin, ya, untuk nyang peusaho geutanyoe. Geutanyoe sama-sama droe teuh, harôh tameusaho, cit habéh tameusaho. Meunyoe lagèe nyoe kan tameusaho cit. Tapi untuk tindak lanjut perjuangan, nyoe keuh nyang hana ureueng lom. Watèe tacék mandum tapeugah laju. Korban politik nyang hana meutanggong jaweueb. Peugah-peugah mantong lagèe Syekh Ki saboh ka peugah-peugah mantong. Lagèe lôn ka lheueh korban. Yoh lheueh, lôn kuakui bahwa perjuangan gagal thôn 2014, kuseutôt perjuangan berarti keudeh u Singapura. Trok kujak, bahkan lôn meunyoe Malaysia nyan, leubeh kureueng inan 4 thôn lôn kon kuat keureuja, kuat wék-wék inan, Bangi inan, u Joket inan, segala macam keunan. Trok keudeh Sungai Buloh, trok u Kuantan, trok Kelantan, trok Gua Musang nyan. Udah hari. Jak seutôt perjuangan, karena kuteupeu bang kuteubiet lam uteuen thôn 2000 saban cit lôn ngon droen mungkin. Jadi thôn 2007 ipeugah watèe nyan tanyoe ka merdeka, ka na wali nanggroe 2000 kureueng, ka hana. 2011 ipeugah merdeka, ka hana cit. 2013 ka ipeugah iék bendera, hana cit. Beudôh lôn beurangkat 2014, 2018 kuwoe. Jadi dengan karena kesal bunoe, karena tapeugah aju kecewa, geutanyoe bansa Aceh mandum kecewa. Korban politik. Beudôh lôn kuikot lah sajan Abu Radak watèe nyan. Kuikot sajan Abu Radak, kujak sajan Abu Radak. Rupa jih di gobnyan pih kon hana beutôi perjuangan gobnyan, beutôi, tapi EQ sidroe peutinggi hana daya seumiké, hana sistem mendidik, hana geutu'oh cara peutimang aneuk buah, hana geutu'oh cara memimpin. Jadi geutanyoe nyoe korban cit nyan bilang prajurit uroe nyoe. Masa lôn nyang beutôi-beutôi keuneuk peubuet perjuangan, berarti geujok budé-budé bak lôn geuyue muprang, bahkan siap keu muprang, ujong-ujong hana geubi sapeue pih. Toh hana geubi sapeue, alat hana geubi, alat bansa hana geubi, cuma gak yue muprang tanyoe ngon ié babah putéh, kujok budé-budé kukeubah. Aneuk nyan bak geupeutamong musoh u dalam, geupeutamong lah Abu Israel watèe nyan u dalam, trok lam kem geupeutamong. Habéh geupoto droe-droe, geupoto geujok bak polisi rupa jih. Ilôn bak kuwék-wék ka idrop. Bak kupike aman-aman mantong. Nyan ban. Jadi, jinoe ka kewalahan teuh teuntang masalah peumimpin. Bah tacék beutôi-beutôi. Watèe masa si Nimi lôn hana kuikot. Kukalon putra peulaku. Kukalon hana kupeureumeun. Lewat ikeue rumoh lôn hana kupeureumeun. Ipakat lôn han kutem, han kupeureumeun. Kujak laén droe. Ribut kacau cit ujong. Jadi, tanyoe hana kecewa cit. Mungkin ukeue nyoe akan na cit apabila Aceh nyoe ya lagèe nyoe, teubangkalai, tapeugah aju agama rusak. Ekonomi meuhambat, ekonomi hanco, akidah hanco lagèe nyoe, akan na cit. Akan na cit ukeue. Angke bacut bansa seutia. Angke nyan geutanyoe nyan keulompok ikheun. Geutanyoe meunyoe keulompok asai krui teuh. Jadi uroe nyoe bèk tapeugah keulompok geutanyoe, neugara tapeugah uroe nyoe. Jadi meunyoe tapeugah neugara lagèe sistem Wali Hasan di Tiro, jadi hana abéh ikrui. Berarti nyang ikrui nyan mangat deungoe nyang soh-soh sagai. Ya, bah. Kan? Jadi, meuseu keulompok keucil nyoe, ilôn barokon kupeugah beudé dua ngon Abu Razak tadi. Jadi, masa nyan nyang peugah, nyang tapeugah aju tapreh-preh ata awak rayeuk pih nyang hana lagèe tapeugah tapreh awak ASNLF nyan. Idéh di luwa nan di ôk-ôk idéh keudroe idéh. Peugah nyoe, peugah jih, bak peugah bernegara. Nyan ureueng nyang bernegara, ureueng nyang ka na ideologi teuga, ureueng nyang ka carông mati kali geupeusikula di wali, segala macam jih ka itupat kantô PBB. Ka lakèe keuputusan bak jih pih hana, watèe nyan. Maka jih nyan ureueng kujak. Angke nyan lagèe, hai geutanyoe ubé nyang ka tapeubuet nyoe. Geutanyoe teubeutôi jih bansa seutia. Bansa seutia nyoe berarti nama ipeugah teuntang hai peujuangan. Jadi geutanyoe kon hana abéh muphom, taloh baju. Padahai kan awaknyan ipeugah saboh keulompok. Miseu contoh lagèe ASMLF kan. Nyan keulompok jih awaknyan. Oleh nyan lagèe Din Minimi keulompok. Oleh lagèe Abu Razak keulompok. Jadi, ureueng nyan beutôi jih geuneuk bela teuntang hai Aceh Merdeka nyoe. Tapi di han trép sokongan. Jadi, nyang seandai jih gobnyan, seandai jih, meuteue contoh jih, geutanyoe tamat negara, berarti tingkat saboh pasukan ka ék geupeutimang. Jadi, nyang keu nyan jih meunyoe buet meukelompok, habéh teuh. Jadi, keu jeuet maka jih uroe nyoe meunyoe taneuk peugah saboh Aceh Merdeka beulagèe negara. Lagèe nanggroe ka merdeka, meunan, jadi geutanyoe kon sidroe pemberontak. Jadi lagèe ibarat geutanyoe negara pemberontak, kon kelompok, negara, negara. Hai, hai, dah peugah meunyoe buah aju. Makajih kan, ka meusoe-soe ureueng, aleuh almarhum droe Wali Atan Tiro hana lé ju mak peugah. Hai meunyoe neuk peugah jih, jinoe peugah hubungan diplomat, jinoe pat i luwa nanggroe, ijak sagoe nyoe, ijak sagoe jih, kirém surat tu untuk peugah hubungan diplomat. Tapi hana jiteurimong. Mak, jeuet peugah, meusti droen na kuasa neuh. Ha, untuk neupeugah hubungan diplomat u luwa, neupeugah hubungan ekonomi, neupeugah hubungan segala macam nyan. Lagèe almarhum Wali Atan Tiro, geupeugah sistem bernegara, di, dasar kan dari pemerintah cit, dasar sidroe geuh cit. Ha, kan? Sidroe. Aku nyan ka, karena gobnyan ureueng na sikula, ureueng carông na peugah aju, ureueng na keahlian na peugah aju. Sehingga bernegara. Tapi ureueng nyoe ka hana lé lagèe nyan. Ureueng nyan, tapreh-preh itu kan, tapreh-preh hana lé. Dinoe keuputusan tagai. Nyoe keu bak ulama dinoe nanggroe nyoe. Meunyoe gobnyan geukheun berarti lagèe ureueng nyoe peue geupakat di ho banda geupakat. Kajak. Lagèe nyan berarti ukeue singoh akan lagèe nyan cit. Meukelompok, berarti kelompok nasional, kelompok nasional masyarakat umum Aceh. Ha, nyang akan beudôh, rakyat nyang akan beudôh. Meunyoe kelompok persis lagèe ureueng main bola masing-masing na bendera droe. Memang lagèe nyan, nyan meurangkapat, lagèe nyan. Nyan meurangkapat negara cit masing-masing kelompok, ya. Kelompok lagèe contoh tapeugah kan. Meunyoe pemberontak teutap ikira kelompok, kecuali negara lawan. Aceh nyoe ka negara, lagèe almarhum Wali, Aceh ka lheueh geupeugah keu negara, keu lawan Indonesia, walaupun nyoe contoh, nyoe tacok keu politik bacut lah. Ha, kan? Nyan lagèe PNA, nyan PNA nyan kelompok. Oleh nyan PA kelompok, sabab awaknyan na bendera masing-masing. Nyan lagèe persis lagèe grup main bola nyan. Nyan partai, nyoe kon partai perjuangan tapeugah aju kan. Perjuangan memang kelompok, contoh tapeugah aju kan. Nyoe kelompok Wali, watèe masa Wali. Nyan adak bendera, bukan bendera bintang buleuen mantong bendera Aceh. Bendera phon, peue bendera phon. Masa Sultan soe? Masa Sultan Malikus Saleh, laén kerajaan, laén bendera. Jadi, laén bendera gobnyan. Sultan Iskandar Muda, laén bendera. Geusambong di Wali Hasan Tiro, laén bendera. Nyan cit beda-beda. Kan geubeutôi, tapi geupeugah ureueng nyan mandum sistem negara geupeugah. Ureueng lagèe nyan kerajaan, raja. Ureueng nyoe soe nyang beuet sidroe pemimpin beujeuet keu raja kan hana. Lagèe Wali almarhum, gobnyan wali nanggroe, artinya raja nanggroe tapeugah aju. Geulantoe raja, hana raja, gobnyan jeuet keu wali. Ya, memang ka sistem presiden, memang ka negara. Nyan beulagèe nyan. Inoe hana lé. Ureueng nyoe lagèe nyoe. Hana. Ureueng nyoe, sebetul jih hana jeuet tapeugah aju, gara-gara hana lahé pemimpin, disebabkan hana nyang proklamirkan kiban jeuet takheun aju peukara merdeka. Contoh tapeugah, watèe masa Daud Beureueh, Daud Beureueh na geudeklarasikan bahwa sajih deungon na negara Islam Aceh, maka hilanglah hukum-hukum Indonesia di Aceh. Ya, na proklamirkan. Meunan cit Wali. Wali na proklamirkan thôn 76. Jadi, uroe nyoe, meunyoe nyang peugah peujuangan, lagèe Abah Teungku Bangsa Setia peugah meunan kon, memang ramé that. Ya, ban jeuet takheun na bandum-bandum droe ureueng nyang ngakui droe pemimpin peukara peujuangan. Tapi untuk deklarasikan di lam nanggroe, untuk peubithèe bak bangsa geuh dan bak musoh, hana. Ya, banyak nyan lagèe masalah uroe nyoe. Bak geutanyoe. Teuma uroe nyoe bak geutanyoe bersama untuk tapreh-preh atra nyan leubeh gèt uroe nyoe tapeusiap droe. Peue nyang peureulèe tapeusiap droe uroe nyoe. Lagèe contoh dalam nanggroe Teungku Basri. Ya, ban. Tapeutô droe deungon po. Meunyoe keu peukara nanggroe memang beutôi-beutôi seutia bansa nyoe, han geuboh nanggroe. Nyoe bansa geutanyoe. Ya, ban. Nyoe bak lôn, nyoe bak peuphom lôn, nyoe untuk peukara peujuangan uroe nyoe nyan lagèe nyan. Karena apa kan? Wali geudeklarasikan geusambong peujuangan indatu. Uroe nyoe geutanyoe tapeubuet peujuangan, tadeklarasikan tan. Ya, hanya sebatas tapeugah-peugah sagai, tapeujak-peujak sagai. Jadi maka uroe nyoe jeuet takheun lé. Sejarah nyoe kan. Proses geutanyoe uroe nyoe berarti tapula tanaman meusiah na bageue. Nah, hana peue-peue sih. Ya. Hana, mah hana peue-peue sih. Tanyoe nyang penting tanyoe uroe nyoe bansa Aceh lagèe haba droe ureueng droe. Nanti peugah-peugah. Di nyan tanda mantong sayang ngon nanggroe, mantong sayang ngon bansa, mantong neuingat ideologi sejarah Aceh. Angkeu nyan keuh nyang beutôi jih. Nyan sagai. Nyoe untuk taneuk peujak mudé ni. Hai, nyoe hai mampu, lôn mantong sri hai mampu. Kenapa ka lôn kusadari judroe berarti sikula hana buet tan. Tapi hanjeuet tanggap keudroe nyoe han mampu. Pasti tanggap droe harus mampu katanya. Ha. Harus mampu. Teungoh di geutanyoe. Singoh nyang peumeurdeka Aceh ureueng bangai, nyang peumeurdeka Aceh singoh bu ureueng bangai singoh. Maka kan, ona dua-dua lôn. Maka kan, ketika geutanyoe tabaca sejarah tentang perjuangan geupeujak wali, ya, kiban jalan geupeujak lé wali, soe-soe nyang geugajak lé wali, kan, kon sikampai bak tapeugah. Ya, ureueng na jabatan mandum, ketika geurok meuntroe lé wali, kan, gob teuhaba hai. Ya, ban. Maka jih uroe nyoe kan, nyang peureulèe lé geutanyoe ikot skema nyang geupeugah lé wali, cara bernegara. Maka deungon tapeugah perjuangan, geutanyoe harus na ileumèe tata negara dan na nyan mandum bak wali. Dan na geubeutôi ileumèe nyan bak tentara-tentara wali nyang IQ-IQ tinggi. Ya, ban. Teuma uroe nyoe nyang meurunoe peukara ileumèe tata negara nyan ditat-that. Ha, ban, ditat-that laju. Ha, meunyoe tapeugah peukara ileumèe na. Meunyoe tapeugah wilayah Sigli na ureueng, meunyoe wilayah droe mungken ureueng droe lah nyang teupeue nyan. Karena apa kan? Ileumèe tata nanggroe nyoe nyang na tok bak biro penerangan. Ha, ban. Teuma beurasa soe biro penerangan? Teungku Ayam Wat, ka almarhum. Tapi ileumèe na geupeutreun mandum, na geupeurunoe mandum. Ileumèe cara peugöt nanggroe. Uroe nyoe geutanyoe hanya ureueng peugöt sagai. Ileumèe peugöt nanggroe gohlom na. Nyang beutapaham lé geutanyoe uroe nyoe. Nyan ban, nyang na bak geutanyoe uroe nyoe, ileumèe teuh beudé keu muprang. Nyang na bak geutanyoe. Ileumèe untuk peugöt nanggroe gohlom na, bak lôn pih lagèe nyan cit. Teuma uroe nyoe taseutôt ureueng nyan, tameurunoe saban-saban. Geutanyoe uroe nyoe beunteung. Beunteung geutanyoe. Kiban, ya? Kiban? Geutanyoe cuma geutanyoe ureueng preh nyoe, lagèe peureuseh that nyoe kan. Lagèe ureueng inong meulahé. Tapreh uroe, tapreh malam beulahé, tapreh uroe, tapreh malam pajan lahé. Ya, kan? Angkeu nyan ni tanyoe ureueng. Kan hana tateupeue ideologi Aceh, kan hana tateupeue cara. Teuma geutanyoe nyoe kadang na nyang leubeh mampu lom daripada ureueng laén. Jadi, hanjeuet tagrak droe teulaju, bèk tacok sikap berarti droe paling carông, droe teuh nyang paling hayeue. Mungkin na ureueng laén nyang hayeue daripada geutanyoe. Siap tadukung, walaupun aneuk miet sekalipun, teutap payah tadukung, payah taikuti. Memang ka tuha jih, tuha ileumèe, memang umu sagai tuha geutanyoe. Tak payah taakui, tak payah taikot. Jadi, na bacut tambahan, Bapak Ketua. Jadi, taulang kaji balek bacut nyoe antara ka nam cukôp meunoe di Panglima watèe masa Teungku Daud Beureueh awai. Panglima lagèe nyan, ya. Ya. Jadi, meunyoe watèe nyan na dua boh versi nyang beda meunurot lôn. Meunyoe Teungku Daud Beureueh awai baroe jih, bèk salah lôn, gobnyan na pernah geuproklamasi bagian masalah Darul Islam, DITII. Ya, betul. Ya, DII. Cuma DITII, Darul Islam. Sampai na geupeugöt tentara Islam Indonesia lah. Ya, nyan na padub-padub boh cabang sampai ke Muzakar, ideh di Sulawesi, óh lheueh nyan di Jawa ideh na padub-padub boh daerah, ya. Ya, nyan versi jih memang beda dengan wali nanggroe tanyoe keu almarhum nyoe. Meunyoe sang jih, meunyoe wali nanggroe almarhum Wali Hasan di Tiro, na keuh nyan penyambung daripada Sultan awai-awai lom. Leuhan lom daripada trah Tiro baroe jih ureuëng chik gobnyan, Abu Chik gobnyan awai, nyang dari Wali Phon sampai ke Wali Sikureueng lawét nyoe lah, ya peugah, ataupun Wali Sikureueng. Nyang meunan. Betul. Cuma beda versi bacut. Ya, tapi kan betul. Nyang keu lagée nyan. Uroe nyoe lagée nyoe. Uroe nyoe lagée nyoe. Wali watée lagée penutup bak Dawa Brek. Nyang ban. Ya, betul. Geujak lah. Dawa Brek. Belek, belek. Kau Indonesia, dengar ya lé. Masalah Dawa Brek tadi nengok apa? Lu aneuk berapa lo? Lu peutran Dawa Brek. Jadi Teungku Hasan Tiro watée geuwoe Gunong Halimun, watée puwoe Teungku Dawa Brek dalam tahanan lé Soeharto Indonesia karena sakit, na geujak meurumpok ngon Teungku nyan, ngon Teungku Dawa Brek, galakée penutup. Sebab awaknyan mantong na jiwa pejuang, sebab Dawa Brek nyoe ureuëng peungaruh di Aceh. Apabila maka jih Indonesia awaknyan puwoe Jakarta keudeh, karena na jiwa peungaruh ureuëng Aceh, awaknyan tokoh. Ya, jadi pakon hingga Ilyas Jubei geuikot Dawa Brek, termasuk na padum droe teuk aneuk buah masa TII geuikot Dawa Brek karena na persetujuan Dawa Brek. Maka jih geuikot keudeh. Ya, betul. Apa nyang lôn teupeu. Oke, lanjut Panglima. Jroh alhamdulillah. Jeuet takheun ayue kan, wali watée geupeugah peujuangan na geujak bak Dawa Brek dan na geuteurimong peunutôh daripada Dawa Brek. Ha, nyoe ka tapeugah peukara keunan. Ka? Peunutôh geujok untuk nanggroe, untuk pike keu nanggroe, tok dua droe ureuëng. Nyang sidroe Abu Sanusi Junaid inoe nyang ka meuninggai inoe Malaya, nyang sidroe wali. Ha, bah. Nyan nibak ureuëng nyang dua, ureuëng nyang nanggroe. Teuma ureuëng nyoe ka meuninggai bandua geuh. Teuma meunan kan pakon tapeugah peukara peujuangan Teungku Dawa Brek, Teungku Arif. Nyang peureulée kupeugah ilôn meunan kan, geuproklamirkan, geudeklarasikan peukara han geuteurimong lé peurintah daripada musoh dan han geuteurimong lé huköm-huköm nyang dipeugét lé musoh. Nyan, keunan muwoe meunan kan, Teungku Arif. Bék salah-salah neubak meudeuh kan. Ya, man. Jadi, jeuet tapeugah aju, lagée contoh uroe nyoe, ramé geupeugah lé ureuëng chik-ureuëng chik tanyoe peujuangan, teuma nyang deklarasikan keudeh lam nanggroe hana. Bermakna uroe nyoe, meunyoe ureuëng droe na ingin nanggroe nyoe merdeka, neubeudôh aju inan. Contoh neupeugah, di yue peulaku uroe nyoe bak DSRL, meunoe, meunoe, meunoe ka peugah. Nyan jeuet meupeugah keureuja lé ureuëng nyang di luwa nanggroe. Bermakna uroe nyoe, hana nyang meutanggong jaweueb. Ya, ban. Ilôn kali lôn musyawarah peurasaan lam. Ya, awak yue ramé, awak yue kan. Awak dong jaweueb nyang hana, meunyoe yue ramé ureuëng yue, nyan ka peubuet laju pulan-pulan kan, siap mendukung kan. Watée pajoh bu ngon pisang nyang hana, awak dong jaweueb. Uroe nyoe lagée nyoe lom Teungku Bangsa Seutia. Uroe nyoe watée tapeugah peukara tanggong jaweueb, kan bermakna tanggong jaweueb trok bak ié kupi geutanyoe. Nyan meuneupaham. Bak bu peugah geutanyoe, kon. Kon nyan nyang keuneuk jaweueb nyoe. Nyang geukheun tanggong jaweueb nyoe na keuh. Contoh tapeugah kan. Awak tanggong jaweueb geukheun tanggong jaweueb kiban. Ha, nyang geukheun tanggong jaweueb. Contoh kan. Tanggong jaweueb di saat korban. Ha? Oh, ka, nyoe ka lagée nyang beutôi peugah. Maka jih, ureuëng nyoe salah peupham peukara tanggong jaweueb, maka jih watée tatanyong peukara tanggong jaweueb, ureuëng hana geutanggung jaweueb. Karena apa kon? Nyoe bak lôn pike lagée nyoe. Peukara tanggong jaweueb, contoh tapeugah, wali ketika geudeklarasikan Aceh merdeka, lam nanggroe geudeklarasikan, geuteubiet u luwa geupeugah keureuja. Nyan tanggong jaweueb nyan. Ya, ban. Berarti lé geupeugah peukara Aceh merdeka di lam nanggroe, lé geudeklarasikan, geupeunyata bak bansa geuh, bak musoh, bak donya, geuteubiet u luwa geupeugah keureuja. Ya, ban. Nyang keu nyang geukheun tanggong jaweueb. Uroe nyoe ramé nyang peugah peukara peujuangan. Ya, ban. Mandum-mandum meurului yub bintang meuleuen. Peukara Aceh merdeka, mandum-mandum peugah nyan. Tapi, nyang peureulée tapeugah lé geutanyoe, na kheueh ureuëng deklarasi nyang keu lhée nyang tan. Nyang phon na deklarasikan lé Dawa Brek, nyang keudua na deklarasikan lé wali, lheueh nyan nyang keu lhée nyang tan. Wali watée geudeklarasi, geupeuduek ureuëng-ureuëng nyang ureuëng geupeucaya gobnyan lam saboh gampông limong droe tokoh-tokoh jih. Lagée contoh Ilyas Leubè geupeuduek, Zubir, geupeuduek padum-padum droe ureuëng 25 lah geupeuduek. Lheueh nyan barô geulangkah u luwa, pakon geuplueng u luwa, seubeuna jih hana geuplueng wali. Karena ka elit. Ya, jadi geumita tu solusi jih untuk perjuangan agar nanggroe nyoe beuna ureuëng lobi luwa, sabab awai hana ureuëng lobi luwa selain wali. Wali ureuëng muprang tu. Ureueng jak duek. Seperti jih. Nyan ban nyang lôn teupeue lah gurèe. Lanjut. Kiban Teungku Basri na statement nyang lôn peugah tanyoe. Peue na koreksi jadi droe atawa kiban? Hai, sikap nyan nangkeuh kadang-kadang di ureueng geutanyoe hana geupeugöt sistem bernegara nyang lôn mita. Óh lheueh nyan, tanggong jaweueb geupike lé ureueng awam nyoe, tanggong jaweueb teumbôh bak nyawöng ureueng, kon. Peukara nyawöng ureueng nyan hana tanggong jaweueb geutanyoe. Jinoe tanggong jaweueb mantong ngon Aceh, ngon musoh. Nyan sagai. Nyang bahwa nanggroe Aceh nyoe berarti hanjeuet peuteurimong peurintah daripada musoh, óh lheueh nyan musoh hanjeuet ibi peurintah keu Aceh. Nyan sagai peureulèe tanggong jaweueb. Nyang keuh hana ureueng nyang tanggong jaweueb nyang lagèe nyan. Contoh tapeugah laju. Lheueh yue keuh awak yue, lagèe meusti awak nyoe kon mandum awak nyan yue muprang ureueng inoe dalam nanggroe. Ideh weh, bulak-bulak santè keudroe. Hana cit tanggong jaweueb. Iji hana icok peurutoe wali karena hana yue. Ilong na daripada wali sendiri hana. Ilong, Teungku Bangsa Setia. Na lôn tanyong bak ureueng tuha. Teuma ureueng tuha nyan ka meuninggai, geuban mantong meuninggai. Ka? Tanyong, Nek, lôn peugah. Oh, tamuprang lom di Aceh. Kon buet nyoe lagèe bunoe kupeugah. Ho siuroe uroe nyoe, ho jra laju-laju kupeugah. Ekonomi mandum ju ureueng lagèe geulang nadri uroe mandum. Neu rumoh-rumoh ureueng ipat, nyang brok-brok habéh, nyang gèt-gèt laju. Soe pakat muprang nyan? Peugah di lôn, ureueng nyoe, ureueng nyoe, ureueng nyoe pakat muprang. Oh, meunyoe nyan ureueng nyan pakat muprang geukheun, nyan iji, meunyoe jih pakat muprang, nyan meunyoe maté kon lakoe, meunyoe rugoe kon atra. Uroe nyoe awaknyan imeususah payah. Bak gata, imeususah payah ngon Indonesia, singoh imeuseunang-seunang pih ngon Indonesia. Berarti ka geutusoe ureueng lah. Jadi geupeugah lagèe nyan, maté kon lakoe, rugoe kon atra. Ya, meunyoe jih pakat muprang. Jadi, uroe nyoe imeususah-susah ngon Indonesia, singoh imeuseunang-seunang ngon Indonesia. Nyan meunan geupeugah. Jadi, nyang peureulèe peugah nyoe, geutanyoe kan, roh lam paruek sot lagèe uroe nyoe. Sabab peue? Nyan ureueng. Peugah lôn nyan ureueng. Oh, meunyoe nyan maté kon lakoe, rugoe kon atra. Uroe nyoe imeususah-susah ngon Indonesia, singoh imeuseunang-seunang ngon Indonesia. Nyan tacép-cép keudroe ateueh bak lôn. Jadi, droe kubak kucép-cép, kucép-cép, mangat takheun keudeh, kupi kon, teh kon. Ya. Maka jih wali ketika geutanyong, ditanyong lé ureueng, cerita awai, ditanyong peukara kiban tanggong jaweueb, maka wali geujaweueb, meunyoe neujak ateueh garéh lagèe neuduek nanggroe, maka donya akhirat tanggong jaweueb lé wali. Tameulakèe meudawa kubu. Tapi beuleuek ateueh garéh, bèk jak meurampok ngon peujuangan, bèk jak poh gob ngon peujuangan. Beu ateueh garéh, kiban nyang geupeujak. Tapi apabila ka meulanggeh, nyan tatanggong keudroe teuh. Maka jih kan, lôn hana soe lôn peugah, meunyoe geutamong aduen geutanyoe Teungku Al-Aci, geutanyoe peugah ayu. Nyan ban, kiban nyang keu ureueng peujuangan. Hana meugeulumpok-geulumpok. Meunyoe Teungku Al-Aci, geutanyoe muphom meunan, geutanyoe pleueng. Meunyoe droe, geutanyoe peugah, meunan phon leupie nyang mulia. Lakèe meu'ah. Maka nyang keu nyang geukheun berarti bèk keujadian nyang lagèe nyan. Jadi, beudah ateueh jalur peujuangan tajak, kan, lagèe nyang keu dit, nyang geupeugah oknum nyang le, oknum dalam peujuangan nyang jeuet keu seubab kuto peujuangan. Maka jih uroe nyoe meunyoe ureueng peubuet peujuangan lagèe ureueng jameun, Doktor Mukhtar, Doktor Tubir, nyoe ureueng nyan mandum gaséh ileumèe, Teungku Ilyas Leubè gaséh ileumèe, ileumèe peue? Ileumèe donya akhirat. Sabab nyang geupeujak ukeue kon nafsu, iman. Jadi harôh geupoh gob meunyoe meuranggaho, ya geukeudosa. Meunyoe jinoe, oknum nyang memang hana jiteupeue droe, pancuri, ya, perampok, tamong keunan. Jadi hana soe bimbing óh trok keunan pih nyang ulèe pih perampok jeuet keu panglima-panglima tu. Jadi meunyoe uroe koi berarti meurampok ngon sikin geujok beudé. Maka geupeugah tanyoe peumimpin peujuangan lahé 60 thon sigoe. Nyang peutama nyoe ureueng Aceh talok lé masa Jepang, lé masa Jepang Dawa Beureueh, lé Dawa Beureueh teutap Hasan Tiro. Dua droe lé nyan mungken ukeue treb lahé. Walaupun tapeugah dawa beureuéh meunoe meudeh, i gobnyan teutap meunyoe bak bansa Aceh, i teutap imat su. Meunyoe gobnyan grak teutap na ureuëng ikot. Nyang meukaji ureuëng nyang ikot nyoe susah mita peumimpin nyoe. Ya, karena dawa beureuéh nyang boleh peugah ureuëng teupeungaruh karena tokoh agama. Lagée dawa beureuéh nyan kon ureuëng bangai nyan, ulama nyan. Maka geupeujok nanggroe roh jih bak gobnyan pakon jeuet gobnyan keu wali nanggroe. Karena bak jaroe ulama, gobnyan ulama, sidroe ulama. Cuma ka lheueh musyawarah antara ulama ngon ulama, han geubi meugabong ngon Indonesia gobnyan. Hinan sagai keusilapan gobnyan. Meunyoe gobnyan kon ureuëng apa sabe teungoh. Ipeungeut gobnyan, ipeungeut ju. Hai, biasa meunabi mantong na ipeungeut kan? Sama Wali Hasan Tiro pih ipeungeut kan? Sebab lagée Wali Hasan Tiro ulama cit, beda pikir gobnyan ureuëng tokoh, ulama gobnyan. Cuma gobnyan ulama. Ulama. Nah, nek-nek ulama sampai gobnyan ulama, ya, mandum keturunan ulama. Makanya nyang jadi pemimpin jinoe kan. Nyang kira lagée gobnyan, maka hana lagée peuté awak sampai nyan. Ilôn mandum ka lheueh kudebat nyan, meuibeut dan jeuet idum. Mantong cara ulôn beuet ngon awak nyan. Beda Teungku. Beda tapeugah lagi baca kitab kuneng, eh? Teungku, Teungku, Teungku. Beda tapeugah lagi baca kitab kuneng. Teungku, bèk lé roh keunan, bèk lé roh keunan lagèe biasa mantong. Meunan kupeugah, kan? Maka jih ilôn Soe peumimpin, soe ulèe, ha? Soe ulèe. Bèk teuh hana peue-peue kadang ka taikot. Lagèe almarhum droe, Abu Rada, kan?